Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Dipu Harilal Basti along Karbi atum along le along Kkca asotum kedo tip atumaphan kacheterek nang chipu chiroktok Karbi atum kapachini chiklojon trok chokde. Dipu Revenue Circle Office ke parlo Dipu rong sopi adung head Harilal Basti along El Teron atum longle pata dokokta keche aso atum Mia Safikul Heriman pen adonatum pata ave pinta do tiblo lapen lason thak si APHLC Amai pu IS retired JI Qatar along le alongta inut babul Chakraborty bang longle kachiraide je phansi bor ilo Laso along le along chirok tok Karbia tumpen kidam tang thang ni phai trok arni adim along an humri damsi nujok somponlo lapen prapchin pen dakpen kachiterek edchia phan so dakpen pachini tekanglo pai ni phai inkoira pho arni anke chiklojon trok chok deda phi pherangke abitunga tumpen kelang chari asai dengpon thulo bonta lahai Akichi asotum kachiterek jikali longle kachiraide jia phansi sai dengpon thuronglo Pinpur me Karbiang long PGR VGR alongli alongke ang tanpen kewang Kkca asotum apharu asuri adon an dolo tangte dagdi phurong sopi along edon doni keche asotum longle pata avedeta ko ananing kanpen lone hemchi kimsi dobor idet aphan anta chutharli ponthekte pulote adon apharu suri ahemtun atumaphan kusonsi ketharli ponthek popusi cheroktok Karbi arwada tumpen chethan ponringti News Text Report Karbi Anglong News Channel Jaipong Silawar Sikari Ingti Arong Aphuthak Lamalong Karbi Kurusar Kachingrum Amai Kkca pen chethan chimum Amei Kedengpon Jaipong Silawar Ahawar along Karbi Nimrokom Kapangtang Ponchia Phan Pura Pinang an Arni pen chisik chedang ponlo Laso along Karbi Akai Adhorom Koson pensi Kapangtang Ponang Jimapu Jaipong Silawar Ahawar Maipu Bikrom Tiso Kong Chunbang Premson Ingti Angbong Chethan Chimum Amei Silawar Sikari Ingti Arong Aphuthak Lamalong Paman Ponsi Karbi Kurusar Kachingrum Amai Kkca Amai pu Thon Sing Teron Pongsi Lapen Grupo Velson Tiso Kong Chunbang Atumaphan Aluhi Aman Pengpen Chopha Pangjang Ponlo Laso along Grupo Velson Tiso pen Karbi Kurusar Atumaphan Kosonsi Karkli Kaphejo ahut Kedengpon mate Kedengpon ang Jimapu alamte Aphuthak Kurusar Atumaphan than peretikangsi Aphitu Kurusar atum kedo kethak ahem setame tong sekot pen nang cherap chetodun jipusi lamchak pitekang Sonsi mesen me etpen bangso Amei pichunpon tangte Kkca Grupo Velson Tiso Pherangke athengno kaning jepon alamte angton pen arjuponik sena Langhin pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel Dilitum pini ajak dingku ya pi kuateng najo Kkca Amai keseng lata nitum tiri pi pensi langlo Kkca salawar Jaipong Amai pini seng ponlong lo bang pokep so se Kurusar tum jak chetong lo bang so salawar Amai keseng pon Kkca ningarong pik jak Kurusar tum kaching thang adorson mate aperi penchen lok bongchin bongkro kachewan anam ani kiya tam ate kaduk ave sapong prom kang thum mala bangso kang thur pon abange mipik kichen gandak mai nanga chari pon ate hai Kkca salawar Jaipong Amai pu Samson Tiso ake hai si mai pu chari pon lo pelaso akumiti abang ke kadu we ledak Amai tum pensi na pathani na sedani li ipudami mane ni tum tiri pipen bangke pini asona Amai ke sengelong bangke nanga chetong dun dupik
ini tu manteng ke the alhisar poson ni tu sar thon sing taran pongsi Kkca mai pu an part ame dun mai pu akha sa rajan be lapen Kkca inglong kiri hawar mai amai pu lihin rimbang lapen active member akha babu sing taran an part tame Kkca langpher hawar mai pen tame sonjai tiso lapen akuru sar kulak sar bidi sar tumben chenglok an part tame Kkca dorduli hawar mai pen Muhesor tiso sayam chunbang monsing timung anpors tame Kkca dikrong hawar mai pen tame akong chunbang alang li lama kuru lo sapong nim kuru lo alang li tanach ton lo pen itung active members on lo weakness teron central committee long anpors tame ni tum mona chetong nun pen an hawar pini hapu pen tame wang lo sini tum ningarong lo je karbia nim rokom karli kathi jo arona tang satame sining pirthi adang along pache thang nang ji an par tame kuru sar hem tun non eprang ke bang jilang along mang ka hawar tin arong tin long ki kim kerang pon pen hithi arui bang sapong porom puthi klar et klar jir pen kachathan ka chimung poi phasi pini tum chathan kon lo la pen pini Kkca tiri pia mai phu pen si la ka do babe kuru sar atum han bangke Kedengpon lo pini bana bangke nitum cepar lo pon lo je ngoi prang ke bang jilang karkli ka pejo kisung ke boy pima mi joy ke ason amstame nitum celang cilu pon mompo thegan lamlun cepa choy pon po lapen aningkan wang setame dak ningkan isek pen epong nahange thegar ni tame lang tum citalon pon ji apanda pini than chimung pon lo lapen constitution ateng pen lang tum Kkca arona lu ateng pen ka fulu pon ji phanse lang tum han ni tum didi se cithan pon lo sini di tui bangke salawar jai pong hawar tame mesen pen klaru dak nang kedeng kami sen kangkum kami pen cenglok dak rong asar long riasa katu be dak penan nim rokom ke thega tum dopik nase alang tum hantala puson karbia nim rokom karpi ka yo honghari animaron kapang tangpon thek mate kapang chu pon thek apot si alang te phaninga tong pe ni tum ti pe hin pen chorolo tangtela ke do kurusar tum ke do hem kimrang pipon pu ang lihit dan cecak men tu pen sitang cengpon dan ini tum non lahai ke si budget estimate ni tum nai mati di nasi ni tum Kkca pen abangke lamon part number 16 September nang lilo iswani dan itu penan cross damji nasi lahai padanan tum chisik bom la 16 September at sini tum bang penepon pos itala non cek ahem jongsi pena de lom cikim lo potante ni tum la 16 September aprang sitame tinga bangke ban thomo ban kino sitame ba pena ba male nahi postame lang tum nahi potani tum na la pijak pola lo la penisi lam la penisi la kurusar tum han la non pini bang poket tong han bangke piri la poho genji thanape la bangke ni tum la 16 September si rara thengno ante ran hung dai long rom kon po la pen hala ke dam tang la ron barin ting rum mai ni sa tum nang tong la ke ning che thelo athema karbiaron bari matum ba itum honghari akuru sar tum ke adon tin si hemana mudu watenglo kachor plisa me thek rep atum si ke ong jasemet ke thek the bang ke kisuman lim nge dengjaro la pen kakri la pen isi bang ke dotulang hala hunikan ti arenta huni pi dapat huni so, tu mangga arong tin mai thejami kata. Setelah peng karkli, bari the karkli, rit lapen rong burbar keklem, ahoy mai lapen abura krem ke site me dukti ka posi. Nona mat niri bertalong na teng petang te bangsiri phone kusarli elo pisiku. Asinon Yongsi sama Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma and Partner Dr. Tuliram Longhang at Tumapan Chingki Chingwai Dampen ni tum Kkca Amai Pestame du ulang putih kuan sih duma ni tulung apai nang le tu tum Chingki Thanam po Kedengpon der je pani tu chuni pon po tanon mat piniamat ni tum nang kili tangana bangke ni tum amuni si pidun tingna dia tu bangke abili ni tum longan kuan ma kedo ni tum pidun lapo la pendeng lapo ni tum ni hang dong si dolang putih ang kodeng oh dong si du ulang putih ni tum alang tum han lang pon po je kosona ke thega bang di kosona ke theg lo ahoka ha ke theg ma mate suri ke ba ke theg ma di la solam bang do ko la si la bang ke mo por arni ni tum ke theg ding be chingwai po la pe la ke la so che pari denga bang ke Kkca pen kali ahok lo ni tum kru sara mai pen si arni siang ko bang ke ninge de lo nem tum khom hai ni tum che salam lo penan kru sara fa ni tum aphai chiri lo sata aphi bang ke ka anu ka prek tum che pahem phulo ko ma si ha tum si tum ta khom ko la
Kita lapu dak keseng ke cuma dalam kecil ini. Tiri pia mai fu pen kan ini jadi bangkala Kurusar na iba niya tonton. Jai pong salawar hawar kurusar atau mau pan suruh dia ini aja tahun dunta kurusar kar dibek Parang hasa. kan tapi ladak non akumiti keseng ladak kongsun bang karena mai fu pen ceng lok cerap dulu teman bangka suruh itu ladak ke bang wek lek pintar long kembali alang litum pen ke la lam tumon poson sela pun pen se kilong chok kita malang litum la dak cingrum je tu pen ado we kurusar pen sini bang phoru sibak amul ke tong bang ke la ke be la sini tum ke mang pon bang ke litum la aron abarim kirim tum an ke kurusar ke siklong nang po tema kurusar si afang silo la si aron barim ka pang tangin pada kurusar nang ji mate kupine le chiir pusi dak kurusar jak teng silo la solam sini tu mata se kurusar mai cheng kon lo la ke 2018 ning kan pen sini 16 September nang ke le non la se ka du ka weta la so 16 September bang ke mena akhia dat pen hita nang ati tong dun dia phane tum chini ripon bomdi la pala son nang le tum pen pherang ke pen chinti ke than pon po le tum tak pon bomdi la se pini la dak ke kapasitas asono la dak le tum jai pong salawar hawara bangke litum korte tum mingje tum nang che tong non ta ning sam jen pen se pini ning we group an si ka chingwai long ma ka che than long la so bangke ning sam tik lo la se lang tum man churu we ning la pen churu de ne ni li hin pek ke an se lam ting tan ko Greater Manja Press Club amahang Kachingrum aningkan misen pen talon po. Paya chiklo ni pai inquire po arni Greater Manja Press Club Kachingrum aningkan mahang Kachingrum katalon po. Bangso Amai along aluhisar po pen Dipu Press Club Borsing Rong Par Kamal Rong Hang lapen Digital Media Union of Caribbean long Rangsina Tiso lapen anparta Greater Manja Press Club members atum do anpen chetong dunsi bangso Amai misen pen pachun po. News Text Report Caribbean long News Channel. Ani kemia ni lo athei pini Greater Manja Press Club ame hangke thega ni lo nikan isi ke chokar ni lo tapen laso Amei long niliphan alohi sarposon nang chupapot niliningarong lo nili dak nang chetong dun long pen Press Club akorti tumbenta interaction mate ajar lam chethan long lo lasi alang li tumphan nilihin pen ahir jumi pilo best wishes pen congratulations pilo la pen kiwangji ani huchitame alang li tum do thip pen arja fluk pen Press Club asai mate pherangki asai Kedengpon pami pu pusi nilining thelo la pen non akai ke digital media si nong ke jun pudlo kita aprang bang ke songli aprang bang ke print media lok la digital media nang klang ko ke asi digital media no print media non bang ke litum kado wita ferang ke lo pot claim rapet nang po asai pamise nang po la pen kupisi claim nang ima media akorte atum lahaya lamata iltum chichini erlo chithan bom lo lasi kibangjilang arni ilitum media tumta methang responsibility methang arpu chichini pensi sai dengpon bom pusi nili ningtheklo lapen kijuchi Greater Manja Press Club korte tumphan anta nili ningaklong akardom pajeriklo. Dalamara Cultural Hall along Large Size Multi-Purpose Cooperative Society Ltd Annual General Meeting kapaman po. Lason si pai ni pai inkoira porni lakha inkoira trok Duabar Greek Constituency arlo Dalamara Cultural Hall along Large Size Multi-Purpose Cooperative Society Ltd Meeting Kapido Ponalong Kachetongdun Laki VDC members John Kathar, Daniel Terang Dalamara, LEMS Chairman Hundor Phangchu, Secretary Ranjan Teron, FPO ASIO Ruptali Phangchupi, Accountant Langmir Sotok BP, Lapen Shareholder Atum An Chetongdun. Lapen Dalamara LEMS Chairman Hundor Phangchupen nang kapachini du na tengke nilitum dak LEMS pen mopi purki mo phanpura nilitum lichi mate lisu arong Kedengpon pedulo
lapen shareholder atum anpen chingwai si non e prang an ke claim ki me senchia phan lapen lems asai hempen halloween arong atuma phan rong arlo an sangki ponchia phan ta mu chingwai pon bom popusi nang thandu lapen kidam tang arni tangte sang hei hui kachu enpu alam ki ahok kali lapen nilitum lems alam ki rong aswatuma phan archulote ahok alam nang thandun thekpo lapen pini AGM Kachingwaita mesen pen pajut pon pusi lems chairman hundor phang chopen nang thandun Duabar Gripen Adverson Crew Report Karbi Anglong News Channel Dalamara cultural holong itum si nikani sekpen Cooperative Society lems hin pen AGM padupon Amei pini Kangnipon lo si nitum non kiju da por andang dengan lo lasi nitum mesen me pen si pachun pon lo nitum jing pini bang la lo nitum non ke bang jan sabe rat phan an se akime kiklemi pon dia phan se nitum jingwai jingsai padupon lo la pen itum pini la shareholder mate la itum long ma isi apot kimu phan pen kematha pon pen itum lisu rong pen indu pen rong ki ron pon samini itum Kedengpon do dam tan ni ba dalam ran sa pan bosa cholet la so pa ni la so lam ke hokali athe mani tum hok helam ke ni tum ki phire da ve ki matha da ve la se rat tum pen san me ni tum chithan dak lo no hok ta me la pen rat tum han ta me jongsi dokok pade nang tum rat phan le ardu ta me nang tum hok lam long ji la se la so lam bang ke hokali la lo la se apon nang le de ni tum la so sa thak son dang thak si Kedengpon phan na pro ni tum si si pon do lo mora la tum tin perinje pon nonje la da ko kesilong sisang jene nak elang ko amun he sistem mi da sang ko elang ko o la so puthak ga hok lo kidam tang apor ni tum kiklem midam kali pot kalang po ni tum han poisa chandet lai dang ni tum han baklang duko ka joini ni tum rong ki pon ji phan bang non ki bang pen ke pon pelo busin tum committee man de beauty a hin pen ke chiparai pon ang kok lo thima ni tum claim clipina kamben sigi claim nang pu pot la pen mo phi ta me la son ki dokok baka dokok na pu chema tha joini si tum rong e pon pelo busi beauty tum pen ka chingwai ke pa du pon kok lo hoke taksi pan ni la smoki da bang taksi pan ni ni ngara ta ka ni ko do kan ale tu ma ahin da ko ako ni tu dang jang sai sagi la lo non chiklo jon non ki bang ke ni tum dak su phi salong pen si anutin da nang pa chen ni phan si tum chingwai pon pa do lo la pen non la so jong si ao ga rong pon thunang lang pulote rong a sor tum pen ba ke thei ding tum pen isi ke chi tok dir mate si hakhi la so ave pute tum pon bedal po bala so do pula te an pen sine tum rong pa so mane an ki pali phan bor I thu bo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me